Hola, te doy la bienvenida a esta meditación guiada de 5 minutos. Hoy te invito a tomar unos instantes para relajarte, centrarte y conectarte con el presente. En este espacio, las olas del mar te acompañarán para ayudarte a calmar tu mente. Comenzamos. Encuentra un lugar cómodo y tranquilo. Siéntate o recuéstate. Cierra los ojos y toma una profunda respiración. Inhala lentamente y exhala. Una vez más, inhala profundamente y exhala. Siente cómo tu cuerpo comienza a relajarse. Ahora, imagina que estás en la orilla de una playa tranquila. El sonido de las olas rompiendo suavemente en la arena te rodea. Escucha cómo el agua se retira y regresa, una y otra vez, con calma, como un latido del corazón. Con cada ola que llega, siente cómo tu cuerpo se va relajando más y más. Deja ir cualquier tensión en tus hombros, en tu cuello, en tu espalda. Siente el aire fresco del mar acariciar tu piel. Con cada respiración, imagina que el mar te está limpiando de cualquier preocupación o estrés. Inhala paz y exhala cualquier preocupación. Siente cómo te llenas de serenidad con cada ola. Déjate llevar por el sonido del mar. Cada ola trae calma y cada exhalación te libera. Si tu mente se dispersa, está bien. Simplemente regresa al sonido de las olas. Siente cómo te envuelven y te conectan con el aquí y ahora. Sigue respirando profundamente, sintiendo el bienestar que llega con cada ola. Estás en paz, en calma, con tranquilidad, en el momento presente. Todo está bien. Ahora te dejo unos instantes para que disfrutes de esta sensación. Ahora repite mentalmente o en voz baja estas frases. Mi mente está tranquila y en paz. En este momento, todo está bien. Estoy en equilibrio. Suelto el estrés y me permito relajarme. Siente cómo estas palabras resuenan en tu interior. Lentamente empieza a traer tu atención de vuelta a tu cuerpo. Siente el contacto de tus pies con el suelo,
el movimiento de tu respiración. Cuando lo desees, ya puedes abrir los ojos lentamente, llevando contigo esta calma y tranquilidad. Gracias por tomarte estos minutos para ti. Espero que sientas tu mente y tu cuerpo renovados y en paz. Recuerda que puedes volver a esta meditación siempre que necesites encontrar calma en tu día. Si te ha gustado, puedes regalarme un like o suscribirte al canal para no perderte muchas otras meditaciones.